Saan, sir? Dito, sir, oh. Dito muna, sir. Sa tiger muna, sir. O sige po. O sige, official. Okay, boss. Oh, dito ka na. Ayoko na. Tama na. Sige, diretso. Mamaya na tayo dyan. Mga bird yan eh. Dito tayo. Oo. Mamaya, pagbaba natin. Cage siya. Uy, lepad. Tako! Lepad. Cheetah. Oop. Ano yan? Poop. Wolf. Anong poop? Dito tayo. Aduk man. Ay, dito. Beer. Wow. And there's an eye on my deal. Ayan na, sa tiger na tayo. Nasaan siya? Tulog. Look. Look. Jaguar. Nasaan yung jaguar? Tulog. Look. Look din jaguar. Ayun yung ano, oh. Hyena. African wild dog. Ayun, oh, tulog. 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 Listen. Ayun, nagising. Sabi niya, kel, kel. Kainin kita, kel, kel. Oy. Ito, oh. Arctic wolf. Arctic wolf. Ayun, kel, oh. Ayun, tulog. Ayun, tulog. Listen. Listen ang iko. Dito, makikita mo. Ayun, dito. Ayun, oh. Dito banda. Oo. Ayun, Black Panther, kel, oh. Ba- Ayun, oh. Nakatingin sa atin. Ayun, oh. Black Panther. Lepad, oh. Lepad. Oo nga, no? Ang ganda ng leopard, anak. Ang ganda pala talaga sa ano. Parang pusa, no? Cat. Balin tayo ka dito, dali. Tayo ka dito, dali. Picture daw kayo ng leopard. Ano naman to? Jackal. Nasa yung jackal? Ayun. Natuyog. Wala. Teka lang, hinahanap yan nandito eh. Motion wolf. Hey. Ay, no. Motion wolf. Ay, iyan mo. Motion wolf. Saan? Tuyog. Nasa yung wolf? Yun. Wala. Di ko nga nakita eh. Ayun. Saan? Yun. Ay, tuyog. Saan? Tuyog. Tuyog. Ano ngayon? Iba tayo nakikita mo eh. Tuyog. Yayon. Yayon. Nasa yung lion? Tuyog. Wala. Lion? Wala yun. Yayon. Wala yun. Ayun, yayon! Yayon siya! Yayon! Yayon! Meeting... Yayon. Yayon yung yayon. White lion. Oo.
White lion. Ilan mo yung white lion, oh. White lion. Tagi. Dala! White tiger. Ay, ayun oh, white tiger. White tiger, oh. Nasaan? Tulog sila, ayun oh. Oo, tulog. White tiger tulog. Ayun oh. Oo, white tiger natulog. White tiger. Ano ba ito? Big tiger. Hey, big tiger. Listen, big tiger. Bengal tiger. Sa India yan. Big Yan yung sa Life of Pi. Oo, narito eh. Wala, baka nasa likod mo na yan. Tumalo, no? Pag nakawala yung tiger, anong gagawin mo? Takbo. Oh, tama ka. Una yung tiger. Takbo. Una yung tiger, takbo. Una yung tiger. Tiger nga. Namangin. Sandali. Tao? Si ano, Bosen. Bakit tinatakman mo ang ilong mo? Ha? Sabayo. Iyan mo yung melkat. Iyan mo yung melkat. Dali, iyan mo yung melkat. Yung melkat. Iiyan mo siya. Saan? Ayo nga, no? Melkat ko. Sabihin niyo. Melkat. Melkat yun, melkat. Totoo? Oo. Tingnan nga natin. Saan? Ayun, no? Dito siya iyapan ng ano? Rock. Tapos wood. Iyan mo dito. Tapos naging siya hole. Ay, tulog. Ayun! Pusa ito ang mga dragon. Pusa. Ayun naman nandyan. Siya doon yun. Scared ka dyan? Siya may sipaw doon. Sipaw. Ay, galit. Daddy, bacon! Bacon, oh! Bacon! Daddy, iiyan mo yung bacon. Daddy, iiyan mo yung bacon doon. Saan? Ayun, bacon. Uy, may piece. Ito pa. Dito tayo. Asan? Sa snake? Dito si snake! Doon pa, Dito si doon pa tayo mamaya, Kelo. Honey badger, Kelo. Matatapang yan. Ay, natulog. Tulog. Tulog.
Bearcat. Ano yan? T-Rex? T-Rex? Ano yan? Yayon. Kaya, punta na tayo. Ay, ano to? Snake, Kel. Hindi. Hawakan mo. Iyo. Ayun pa yung isa, oh. Na-swimming mo. Swimming. Ano pa? Ayun, yung yellow. Nandoon. Ayun. Ito pa. Uyo! Yellow! Yellow snake! Yellow snake, oh! Yung paborito mo, no? Yeah. Yellow. Yellow snake. Daddy, yan yung pewet, oh. Daddy, ito yung pewet, oh. Daddy. Yan, favorite mo. Pa-picture kita dyan. Dito, meron pang snake dyan. Ito pa, oh. Ayan, medyo yellow snake yan. Daddy! Ah. Ano yan? Common pouch civet, Borneo and Philippines. Philippines. Ito, Bearcat. Pang Philippines yan, pang Philippines. Pang Philippines. Dami. Bearcat na rin yan. Baho. Bearcat. Tao. Wiwi muna tayo, Kel. Hindi tayo wiwi. Ayoko wiwi. Uy, monkey. Dito na tayo. Oo, wiwi muna tayo. Ayoko dun. O sige, ako na lang. Kaya. Sandali. Wiwi